Tervist. Täna võiks teha siukseid asju, et ma räägin natuke kuuendatest ülesannetest ja ühtlasi võiks võib-olla läbi teha selle tunnikontrolli, mis siis teie tõenäoliselt tegite. Et noh, et reedene kella 10 tunnikontroll. Ja ma võtan siit midagi ette ka. Näiteks ma teen tunnikontrolli kõrvalt läbi alustuseks. Jälda meenutuseks eelmisest nädalast. Ma alustus on lõplikult tegemata see statistika, et kuidas see tunnikontroll läks. Võib-olla täna jõuan sellega tegeleda natuke, et, aga kes siis järgi tahab teha, et meil tõenäoliselt millalgi vist ma pakun 8-9 nädal. 10 nädal on ta juba kontrol töö, tahaks selle asjaga nagu enne ühele poole saada. Et noh, ütleme täna meil 6 nädal, 7 nädal on kindlasti liiga vara, on ju. Aga nõesega, kui teil näiteks oli probleeme või kui te läbi kukkusite, et kasutage seda võimalust ja käige nendes konsultatsioonides. Eesmärk võiks ikka olla niimoodi, et kõik saavad ära tehtud selle, et obe oleks jääda selle tunnikontrolli tõttu nüüd juba kuskilt eksamilt kõrvale. Lihtsalt, et noh, kui te tunnikontrolli ära ei tee, siis on seda kontrolltööd veel keerulisem teha. Nii, et, noh, et need on nagu, need on mingil mõel nagu eeldus. Okei, ma võtan siit selle malli. Palen siia. Ha, mul ei ole. No, üks asi, millest võiks alustada, on see, et te ei taha neid näiteid läbi teha. Et noh, väga paljud tulid pärast küsisid, et miks tal ei tööta või noh, mis näited ei tööta, on ju. Ja siis ma ütlen, et vaata, siin on näited olemas, et proovin need näited käima panna. Aa, et noh, et ta umbes ei jõudnud või ei tahtnud või osanud, et noh, et okei, teil ei ole aega selles mõttes, et kõik ülesanded ära teha, aga noh, teil ei ole ka sellest mingit, no sellel on mingit mõtet, kui te teete kiiresti need ülesanded ära, ilma, et te kontrollite, kas nad töötavad ja siis pärast nagu, ma isegi ei kujuta ette, kuidas te üldse nagu siis proovite need ülesanded nagu parandada. Te panete nad testisse üles, te vaatate, et mingid asjad failivad ja siis muudate koodi, panete uuesti üles või no mul nagu segaseks natuke see, et noh, et proovige, pange oma ülesanne käima, proovige erinevate sisenditega. Me oleme no ütleme, et meelega ma ei anna teile kõiki erinevaid olukordi nagu ette ka, et te peate natuke ise ka mõtlema, et mis tühja listiga või mis iganes. No siin mõne ülesande puhul väga muidugi valida ei ole, kõik sisend on väga konkreetne, nii, aga ikkagi proovige ise ka nagu oma kood käima panna. Et on välja tulnud, et on tudengeid, kes siis tänasel hetkel ei oska veel koodi käima panna PyCharmis või mis iganes kohas on. Et noh, et no see, ma arvan, see on selle testi karu teene, et kuna teil on olemas tester, te panete need asjad sinna üles, te isegi juvita, kas teil see kodus töötab või mitte. Et no, aga ütleme niimoodi, et ei, noh, ma ei tea, see on umbes ongi, et ma ei tea, lähete kuskil jõusaali ja siis seal ühtegi asja ei tee, et lihtsalt vaatate, kuidas teised trenni teevad ja võib-olla vaatate YouTubist, kuidas keegi trenni teeb ja siis ei arvata, et ta on hästi. Nii. Et no, ma ei tea, proovige ise nagu lahti mõtestada, et miks te teete seda asja siin. Et noh, et noh, te ei tee seda minu jaoks, on ju, te ei tee seda abiõppejõude jaoks, te ei tee seda ülikooli jaoks, tehke seda endale. Ja noh, kui te endale proovite seda kuidagi nii üle jala teha, et te nagu siia maani pole viitsinud nagu aru saada, kuidas kood käima panna, et noh, siis ma ei tea, noh. Sõmmas, et noh, meil on ka nagu raske, me ei saa nagu vägisi teile seda tarkust pähe panna, nii, et kui te ikkagi ise nagu ei ole huvitatud, see on keeruline. Siis me see live ka täna töötab või? Ma olen nagu aru saanud, vahel töötab, vahel ei tööta. Ma ei tea, streamib. Oh. Ei tea. Live. Ta vahel nagu näitab, et mul on live, aga pealt ei näita. No ei tea.
No okei, okay, no eks ma võtan ta, salvestan ta ära ka pärast uploadinga see. Okei, okay, ja no proovime siis mõned ülesanded ära lahendada. Esimene ülesanne. Antakse kaks listi, A ja B, mõlemas on kolm elementi. Ja tagastada uus list, on ju, kus siis on nende kahe listi keskmised elementid. Eks siis on 1, 2, 3, 4, 5, 6, siis me võtame siit keskmise ja siit keskmise. No kuidas me listi teeme? Mingi C on ju. Listi me teeme niimoodi on ju. On ainult sulud, siis on sisse saame elemente panna. Nii. Me võime teha kohe listi selliselt, et esimene element on siis A listist teine element ja B listist teine element. Eks no, et kui mul on list, no alustame mulle niimoodi, et kui mul on list, siis et saada sealt mingit elementi, siis mul on võimalik on ju küsida mingi indeksiga. Mingi element 0, 1, 2, 3, 4 nii edasi. Esimene element on indeksiga 0. Selliselt ma saan kätte esimese elementi listist. Nüüd, et saada teine element kätte, siis ma panen siia 1. Ma võin teha ka ütleme pikemalt niimoodi, et ma teen uue listi. Siis ma lisan sinna, appendime sinna A kohal 1 ja appendime sinna B kohal 1. No see teeb umbes sama välja. Aga no, te võite põhimõtteliselt kirjutada kohe niimoodi. A1 ja B1. Et no, et siis ta nagu igasugused variandid on oodatud. Ma nägin mingil põhjusel, väga paljud on siin mingi tsükli teinud. Ja siis on mingi tsükli selles, mingil juhul breakitakse välja, siis returnitakse mingil juhul, siis on no, mingi if-laused, et noh, kuidas ma ütlen, et noh, siis mõne küsib, aga kust ma tean, et millal ma pean kasutama tsüklit, millal ma pean kasutama tsüklit. Et ma olen vaadanud neid tagasisideid, mida te siis kirjutate, seal ka väga paljud, noh, kas siis seal või kuskil mujal on nagu välja tulnud, et see tsükli asja nagu segaseks jäänud, et osad ütlevad, nad ei saa aru, et millal kasutada for tsüklit ja millal while tsüklit. Ja nüüd osad ei ole üldse aru saanud, et miks, et millal kasutada tsüklit ja millal mitte kasutada tsüklit. No, ütleme, et kõige lihtsam või üks klassikalisem näide on täpselt see, et kui teil on vaja mingisugune hulk läbi käia. Vaatate esimest, teist, kolmandat, neljandat, viiendat. See on see, mille jaoks me kasutame tsüklit. Antud juhul, no okei, ütleme, et siin võib kuidagi välja mõelda, et ma teen tsükliga nii kaua, kuni ma leian keskmise elementi, on ju. Aga see keskmine element, no see on väga nagu konkreetselt öeldud, et teil on alati kolm elementi. No see on ka võib-olla selline lugemisoskuse küsimus, on ju, et no, see on selline funktsionaalne lugemine, et kas te panete tähele seda tekstis või pane, on ju. Et kui te vaatate, jah, et teil on üks list ja teine list ja peate sealt uue listi tegema, siis võib-olla tekib jah see tunne, et ma pean selle keskmise elementi kuidagi tsükliga kätte saama. Et no nii kaua käin läbi, kuni ma olen keskel ja siis võtan selle elementi. Et no põhimõtteliselt on võimalik ka nii teha, aga no jällegi, et no, isegi kui need listid ei oleks pikkusega kolm küsimuse. Jah, võib ka sipida, aga no jällegi, et noh, et... No üldse, kui te kasutate mingisuguseid keerukamaid nii-öelda mehhanisme, no sip näiteks, et siis te peate teadma, mida sip teeb, on ju, kuidas ta töötab, on ju. Ja see, et kuidas seda võtad, no see sipiga võiks toimida, on ju. Et, no ma ei, kas sa vaatasid, et näited töötasid? No siis peab võib-olla vaatama konkreetselt, mis see case seal oli, on ju, et miks ta ei töötanud, aga noh, ongi, et noh, et tore, et te oskate on ju kasutada, aga no jällegi, et noh, et kui see selle taha jääb, tehke mingi lihtsam lahendus. Teinekord on ka nii, et teete mingit hästi keerulist või hästi üritate hästi lühidat lahendust teha, on ju, või töötan, on võtke see, kirjutage see 3-4 rida lahti ja kas või tehke see list ja lisage appendiga, nagu mina siin pikalt tegin. Et kui näiteks muul juhul see ühereaalne lahendus ei tööta, tehke kas või pikalt, et noh, sellised, et see ei ole nagu see koht, kus nagu hakata nagu mingi show-offi tegema, et kas te oskate ühereaga kirjutada või mitte. Et esmatähtis on see, et te saate selle asja käima. Kui siin oleks ülesanne nii, et meil need listi pikkused ei ole teada, nad ei ole alati kolm, et siis võib tekida küsimus, okei, nüüd mul on vaja tsüklit teha. Aga ikkagi te saate keskmise elementi saate muud moodi ka leida, et kui teil on, no ütleme, et eeldusel, et nad on üks paaritu arve element on seal alati. Kuidas me saame teada, mis on keskmine element järjendis, kui järjendis on paaritu arve elemente? Kas ma pean tsükli selleks kirjutama?
mul on näiteks viis elementi, mul on vaja võtta keskmine element. Mis indeksiga on viie puhul see keskmine? Kaks. Nii. Ütleme, et kui mul on üks kolm tükki, siis ma ütlen, et keskmine on üks. On ju. Kui on viis tükki, siis on keskmine on kaks. Kui on ju... Ja. Need on nüüd seitse tükki, siis on keskmine kolm. On ju. Kas ma saan kuidagi ilma tsüklita teada, mis on keskmine element? Jah. Just, eks siin siis teadjamad oskavad öelda, et see on sama, mis len A jagatud kahega. No see töötab ka antud näite puhul, on ju, sest no, ta on nagu üldine lahendus. Eks siis see on täisarvuline jagamine. Eks ta võtab täis osa. Mitte ta ümar, aga võtab täis osa. Eks siis kui te teete näiteks 99 jagatud 100, siis ta ei tule 0,99, mis võiks ümardatud olla 1, aga ta jääb alles 0. See on nagu täis osa. Või noh, kui te võib-olla seda täisarvulist jagamist ei tea, siis te võite teha nii, et võtate len, eks ole, a miinus 1 ja jagate sellega, selle jagate kahega. No siis on see probleem, et te peate ta indiks tegema, ta muidu ädaldab, sest noh, kahega jagamine annab teile floati ja noh, siuke, et siis ja indeksina float ei sobi. Et noh, sõlema seas see topelt jagamine nagu abiks teinekord. Nii et ühesaga siin ülesandes, jah, siin ei olnud nagu eesmärk teil mida keerulist teha, see peaks ka olema alati siuke, et ilma tsüklite lahendatav ülesanne. Selle kohta mõni küsimus. Ikkagi suudeti sa nagu, ongi, et siin oli valesid vastuseid. Nii. Võtan korra siit selle statistika ette. Nii, see ülesanne oli meil tunnikontroll 2. No selle ülesande keskmine oli 0,91 punkti, mis on, no ütleme nii, et üldiselt ja neid tegijaid oli, no okei, okay, ma praegu ei tea, sest kuna osad on võibolla hiljem ka teinud seda ülesande. See on kirjas 160. 160 inimest. Eks siis 160 inimest ja no ütleme siis nii, et kuna keskmine on 0,9, siis 90% nendest sai 100% ja siis 10% sai näiteks 0, aga noh, võib-olla oli ka vahepealsed variante. Et üldiselt sellega nagu ei, vist ei ole probleeme olnud. Okei, võtame järgmise. Sort a sum. Nii, et on antud kaks täis arvu A ja B, tuleb tagastada nende summa. Nii, aga kui... Kui see summa on 10-19 kaasa arvatud, siis tagastada lihtsalt 20. Ehk siis 3 plus 4 on ju 7, 7 sobib. 9 plus 4 on 13, on ju, see jääb siia vahemikku, siis ta tagastab hoopis 20. Ja noh, kui on üle 20, siis on jälle tavaline summa. No mis siis võib teha? No teeme summa. C võrdub A plus B. See on see, mida nagu üldiselt üles näeb tegema. Nüüd juhul, kui summa, noh, kui siganes te kirjutate, 10 väiksem võrdne C on väiksem võrdne 20, ei 19 oli kaasa arvatud, siis return 20 ja muul juhul return C. Siin võib veel range'i kasutada näiteks. If C in range 10-20, no siin võib arvestama, et range'id viimane element ei ole kaasa arvatud. Nii. Mis siis veel võib proovida teha? Aga teil väga muud varianti ei ole, te peate summa leidma, siis kasutades see summat tegema otsused, mis edasi saab. No, kui te tahate, võite ühe reaga proovida ka kirjutada, on ju. No, mitte, te peate seda kasutama, lihtsalt näitan siukse võimaluse ära, et võib-olla mõni avastab, et ühe reaaliselt on mõnikord lahe asju kirjutada. Et see, kui te sellest ühe reaalist aru ei saa või kui te see eksamil pähe ei tule, et ärge hakkake seal ponnistama. Kuna me siin nüüd
seitsmenda ülesande puhul natuke anname teile näpunäiteid, kuidas kirjutada nii-öelda ühereaalisi koode. Et siis võib-olla näidata vähemalt. No te võite põhimõtteliselt teha niimoodi, et kohe tagastate summa nagu. Et noh, kas mul on seda abi muutuvat vaja teha. Aga nüüd on see küsimus, et A plus B igakord ei sobi. Ei. Et kui see 9 plus 4 on, siis tuleb summa tuleb 13, see ei sobi. Siis ma saan kirjutada siukse asja, et if nii-öelda tingimus on, ma saan kirjutada siia samale reale. Kui A plus B not in range 10-20, else 20. No võibolla teistpidi oleks lihtsam kirjutada. No mida siis teeb on see, et ta kasutab seda väärtust, kui see tingimus on tõene, mis siin on. Ehk siis kui A plus B ei ole selles vahemikus, siis tagastab A plus B ja muul juhul tagastab 20. See on umbes sama nagu see pikem lause siin on ju. Lihtsalt ega, no sellemast ega te ei pääse if lausest on ju. Lihtsalt see if lause on ühele reale kirjutatud. Aga seda saab teha ainult siis, kui teil on ühe väärtuse arvutamine. Et kui teil on kahte väärtust vaja, siis see if lause juba ühel reaal nagu ei toimi hästi. Meil on kuidagi mingi häki võibolla saaks teha, aga üldiselt see on... Aga no ütleme nii, et lasta olla. Et see, et ma neid näitan teile nüüd ühe reaalise, see ei tähenda, et te peate neid hakkama kasutama. Aga lihtsalt, noh, tore on ju see, kui te näete erinevaid viise, kuidas võib üles need lahendada. Siin samamoodi, kas teete range'iga või sellega. Ma ei tea, võibolla on veel mingi viis, kuidas lahendada. Mul pealt ei tule ka pähe mingit mõtet. Aga no ütleme, et kindlasti on veel mingisugune variant. Selle ülesandega on ka 0,91 täpselt keskmine. Tundub, et täpselt sama hästi on see ülesande läinud. Mis mulle tundub, et võibolla täitsa see, et kuna järgmine ülesande on ka 0,91, ehk siis kolmel ülesandel täpselt sama keskmine, siis võib juhtuda see, et nullid on pigem need nullid, kes siis näiteks on proovinud seda kodus ja ei ole mõelda ära teinud. No mõni, see on hiljem on need avatud need ülesanded. Praegult nagu sealt punkti ei saa, et siis võibolla see on see, mis viib selle keskmise alla. Okei, kellegi küsimuse selle ülesande kohta? No võt, siin, ma ei tea, siin saab kõrge tsükliga kindlasti teha kuidagi. Aga jällegi, see ei ole see ülesanne, kus tsüklit on vaja. Et kuigi teile tundub, et tsükkel on tsükka asi, mis peab igal pool olema, et ärge hakake nagu ülesannet lahendama selliselt, et proovite teda tsüklisse panna. Pigem proovige ikka mõelda, et mida te peate siin tegema. Et noh, väga mõistlik on proovida enda jaoks teha nagu plaan. Nii-öelda viie aasta plaan. Või siis nagu ülesande plaan on. Mis moodi, mis on need sammud, kuhu te peate jõudma. Et mõni võibolla hakkab tagantpoolt mõtlema. Et kuidas jõuda selle punktini, mis on eelmine samm, mis ma pean tegema. Okei, siis mul on vaja see arv leida. Kuidas ma selle arvu leian, siis ma pean nagu tagasi tulema. Et no, ma ütlen, et ei ole nagu ühte viisi, kuidas selle tulemuse lahenduse peale tulla. Aga jällegi, et tsükkel siin kohas võiks olla nagu asi, mida te ei kasuta. Jällegi, kui te saate tsükliga õige tulemuse, no et lasta siis olla, et no, see on algkursus, siin on okei, et oluline on see, et te saaksite selle koodi käima. Küll te jõuate elus õppida neid tsüklite lahendusi ka. Okei, nüüd läheb juba natuke põnevamaks. Võt, siin on tõenäoliselt, siin ka tsüklitele veel vaja. Antakse kaks sõne, tuleb tagastada uus sõne, mis siis koosneb lühemast, pikemast ja lühemast sõnest. Ehk siis on hello ja hi. Kuna hi on lühem, siis panakse kõbalt see lühem sõne, siis pikem sõne siin hello on ju, ja siis jälle see hi siia otsa. Ehk no sisuliselt ma võin kirjutada, kui me jätakse tingimuse välja, siis on nagu A plus B plus A. Aga mitte A, vaid S1, S2. Plus. Ehk siis sõnede liitmine kõige tavalisemal kujul. Panete plussmärgi vahele, et võtab ühe sõne, kleebib teise sõne otsa. Ja nüüd see igakord ei toimi, on ju, sest siin peab jälgima seda, et kumb on lühem. No. Kõige tavalisemal kujul, lihtsalt kontrollin pikkust. Kui S1 on lühem kui len S2, siis on see tagastamine. Ja muul juhul tagasta S2 plus S1 plus S2. Ma võin see else ka kirjutada, aga see else on nagu üks täiendav rida. Miks ma ei pea else kirjutama? Ma ei pea else kirjutama sellepärast, et kui if lause on tõene, siis lõpetatakse nii kui nii ära see funktsioon returniga. Ja ta sinna teise arusse nii kui nii ei saa, või noh, selle koodi nii ta nii kui nii jõuaks. Ja muul juhul, kui see if ei ole tõene, siis käivitatakse see rida. No ma ei tea, no siin võib samamoodi siia võib panna, et selle if lause võib panna siia samale reale, nagu ma tegin üleval pool.
jah , no ma saaks ka mini ja maxiga kuidagi teha , aga see on juba palju tülikam , et see üks if lause on täitsa sobiv siin . Selle ülesande keskmine on samamoodi 0,91. Kas siin on kellelgi küsimust ? Okei, vaatame järgmist ülesannet. No vaat, see on see siuke vahva ülesanne. Nii, nummääs indeks. Tagastada element, mille indeks on väärtus sellest, kumb on väiksem esimesest ja viimasest elemendist. No see on jälle, et ongi, et eesti keeles on jutt, inglis keeles on jutt ja see on näited ka. Et no, et siin näidete varal võiks nagu saada sellega hakkama. Ehk siis, no siin on üks vihje on see, et on vaja first ja last element. Eks ma pean võtma esimese elemendi ja viimase elemendi. Nii. Ja nüüd ma pean leidma, nüüd ma kasutan neid väärtusi, kasutan indeksina. Kasutan seda, kumb on endast kahest väiksem. Eks siis ühest ja kolmest väiksem on üks, nii ma kasutan seda indeksina ja nums kohal üks on siis kaks. On ju. Siin jälle 4 ja 6 tagastab 4. On ju. Nüüd, ja seda kasutatakse indeksina, kuna sellist indeksit ei ole siin listis, siis ta tagastab lihtsalt selle smaller, eks siis selle väiksema enda, eks siin tagastab selle 4 enda. Siin ühe puhul ta ei tagastanud sellepärast ühte, et ta võttis kasutada seda ühte indeksina. Kuna see 4 läheks listist välja, siis ta kasutab seda lihtsalt väärtusena. Või noh, ta tagastab selle väärtusena. No 0, 1, 0. Siin nullist ja nullist minimaalne on ju 0. Ja nüüd element kohal 0 on see samane 0 ise. Ja siin on 3 ja 1, nendest väiksem on 1. Ja list kohal 1 on siis see 5. Kuidas me seda ülesannet teeme? No esimene asi, mis ma teen, on see, et mul on vaja leida väiksem esimesest ja viimasest. No selleks ma võin kasutada minni. M võrdub min. Ja kuidas ma saan listist esimese elemendi? Kuidas ma saan listist viimase elemendi? Miinus üks. Ja nüüd ma saan teada, mis on see minimaalne väärtus. Ja nüüd ma pean, noh, ütleme, et ma võiks teha siuks asja, et ma tagastan nums kohal m-i, on ju. Aga probleem on sellega, et see nums kohal M võib minna listist välja, ja see positsioon ei ole selles listis. Ja siis ma teen if lause. If M on suurem kui len, lähen üles poole. Võite mulle vahel öelda, kui ma seda ekraani alla jõuan, mul pole üldse raske siin scrollida. Kui M on suurem kui selle numsi pikkus, siis ma tagastan lihtsalt M-i. Ja muul juhul tagastan selle. Kasutan seda M-indeksin ja tagastan selle elementi seal indeksi. Näe, jälle kui tahaks, selle, põhimõtteliselt kogu selle asja võiks ühele reaale kirjutada. Selle probleem on küll selles, et kuna see, ma mugavalt olen selle M-i siin muutöösse pannud, kui ma tahan ühel real teha, siis ma pean seda sama koodi kaks korda kasutama. Üks on if lauses ja teine on tagastuses. Python 3.8, mida praegult veel ametlikult väljas ei ole, mida me teiega siin õppima ka ei hakka. 3.8 on võimalik teha niimoodi, et te teete rea peal, loote muuto ja kasutate seda. Aga see on siuke, jälle niuke advanced kasutamine. Et järgmine aasta need, kes sisse astuvad, nemad saavad seda juba teha ja siis me saame kindlasti väga veel keerulisemad ülesanded neil anda. Nii, kas selle ülesande kohta on küsimusi? Ütleme, et ma arvan, et see ülesane, kui ta nagu väga nagu pikalt lahti kirjutada, siis siin ei ole midagi keerulist. See on, ma arvan, et isegi mõnes mõttes nagu, no, umbes nagu see esimene ülesane. Te peate oskama võtta listist elem või seda indeksit. Siis on, ma arvan, et pigem on küsimus selles aru saamises. Et
lugege ülesannet, vaadake näiteid ja küsige. Et noh, ma arvan, et kui te nagu aru saate, mis on vaja teha, see kood ei ole midagi keerulist. On. Ja kui te võibolla minni ei oska võtta, te võite teha if-lausega ka. Nii. Kui numskohal 0 on väiksem kui 0 numskohal miinus 1, siis minimaalne on 0 numskohal 0. On, aga noh, võite minni kasutada. Min on siuke mõnus asi. Nii, nüüd selle ülesande keskmine oli 0,71. Eks siis natukene madalam. Aga oli ka, juba natukene oli. Ei ole küsimusi. Okei, okay. Nüüd kõige vahvam ülesanne on siis see count clumps. Nii, tagastada mitu klumpi või klampi on siis selles listis. On ju. Nii, see on siis... eks me peame loendama selliseid alam... nii-öelda järjendeid alamosasid, kus siis on kaks või rohkem samasugust elementi kõrvuti. Antud juhul on siin see ja see, neid on kaks tükki. On ju. Siin on siis need on järjest ja need on järjest. Ja no siin need on kõik järjest. On ju. Siis, kui need on rohkem, siis nad kõik lähevad arvesse kui ühe nii-öelda, mis iganes, kogumine, klombina. No kuidas seda üles need lahendada? Ma tõenäoliselt proovin mingit mitu erinevat lahendusviisi välja pakkuda. Näiteks, proovime teha dictionary'ga. Ja, proovime dictionary'ga teha. Kuigi ma isegi teeks dictionary'ga. Aga proovime. Ütleme, et ja no, mõne jaoks see dictionary on nagu ikka ehmatav asi, et no, siis ma teen mõned ilma dictionary'ta lahenduse ka enne läbi. Aga no, ütleme, et esimene asi, mis mul on kindlasti vaja, on... Kas mul on vaja? No, võibolla on vaja. On... Tegelikult ma mõtlen, kuidas ma seda dictionary'ga teeks üldse. Mulle tundub, et siin isegi on dictionary nagu veits overkill. Või no, ma peaks nagu... Ma kasutan seda dictionary't siis nagu enam-vähem listina või et, nagu midagi huvitavat ei ole. Või kui kellegi on mingi ettepanek, kuidas seda võiks teha dictionary'ga näiteks. Siis me võime proovida läbi lahendada seda viisi. Tundub, et siin ma dictionary't isegi oskaks väga kasutada. No, ma teen nagu kõige lihtsama lahenduse. Või no, mitte kõige lihtsama, selles kõige nagu otsekohesema lahenduse. Ja ma teen seda niimoodi, et nii nagu ülesandes on kirjas. Ma hakkan lihtsalt järjest lugema nüüd klampe nii-öelda. Klamps on 0 ja returnime klamps. No see nüüd päris ei ole veel hea lahendus. Aga ma hakkan tegema niimoodi, et okei, okay, võibolla see, mis ma lahendan, ei ole kõige intuitiivsem, aga ma näitan selle lahenduse ära, kuna ma praegu mõtlesin selle asja peale. Ma lähtun sellest, et selleks, et see nii-öelda oleks klomp või mis iganes, kuidas me nimetame, nii, selleks peab olema kaks kõrvuti olevat elementi peavad olema samad. Nüüd on niimoodi, et selle näite puhul, või ütleme siin võib ka olla. Et kui ma hakkan neid kahe kaupa vaatama, ma vaatan neid kahte elementi. Kui need kaks elementi on erinevad, siis siin ei ole mingi klombi teemat üldse. See on nagu normaalne olukord. Nüüd kui need on samad, antud juhul nagu need on siin samad, siis ma siin saaks rääkida, et siin toimub mingi klombistumine. Siin jälle ei toimu midagi erilist. Siin ei toimu midagi erilist ja siin toimub jälle midagi erilist. Et siin on jälle mingi klombi teema. Ehk siis, no nüüd muidugi kui ma samamoodi jätkan ja kui ma hakkan siit vaatama, siis nagu siin oleks klomp. On ju. Ja siin oleks klomp. Ja siin oleks klomp, et ma saaksid 1, 2, 3, no 4 saaksid tulemuseks. On ju. Ehk siis, mu hüpotees on selline, et kui kaks kõrvuti olevat elementi on samad, aga nendele kas eelnev või järgnev element ei ole sama, et siis ma saan suurendada klompi. Ehk ma saan suurendada klompi ainult sellisel juhul, kui
ütleme, et lepime kokku, et kui hakkab klomp, eks ma loen ära kõik klombi algused. Klomp algab sellisest kohast, kus on kaks samaväärtusega elementi ja üks erinev element. Mis tähendab seda, et nagu ma siin toon siukse näite, siin on veel üks kaks, on ju. Et siis, kui ma vaatan neid kolmikuid, on ju, siin on klomp, siin enam ei ole klompi. No sellest, ta küll on klomp, aga mina ei loe teda uueks klombiks, sest siin ei alga ühtegi klompi. Eks ma üritan üles leida kõik klompide algused. Olete päri minuga. Et see on nagu minu hüpotees või minu nagu lahendusviis, mis teha. No siis ma teen siukse if-lause siin. If, no ma praegu teen nagu meelega niimoodi, et noh, ma peaksin mingit asju veel lisaks kontrollima, on ju. Et kui nums, tsüklit on ka aega. Vot see on nüüd üles, nagu sul on tsüklit vaja ka lõpuks. Esimene üles, nagu sul on tsüklit vaja. For in range nums. Või mitte range, len. Eks siis jällegi, miks ma valin range'i? Mind huvitavad indeksid, mind huvitab see positsioon. Mind huvitas element. Ma seda elementi kui kasutan hiljem, aga mind huvitab positsioon just sellepärast, et ma saaksin positsiooni kasutada, et liikuda edasi ja tagasi. Nii. Okei. Okay. Nüüd teeme niimoodi, et kui i kohal miinus 1 võrdub nums kohal i. Ehk siis, no ma ütlen, see i on praegu, nainju. Kui ma võrdlen praegust ja eelmist, siis, okei, okay, ma tahtsin niipide teha, et ma loen algavaid. Et kui nad on erinevad ja samal ajal nums kohal i miinus... Või nüüd on okei, okay. Nums kohal i plus 1 on ju, on sama, mis nums kohal i. Ja ma praegu niimoodi, et ma võrdlen i ja i plus 1, ma tegelikult tähendab i minus 1, i ja i plus 1 on ju. See mõte on õige, aga ma muudan selle, no lasta praegu olla, ma pärast muudan ta ära. Lihtsalt see mul on if või seda for tsüklit lihtsam kirjutada, võibolla ma ei muuda ka vaatama. Okei, nüüd kui on siuke olukord, siis ma lihtsalt ütlen, et klampsidele liidame juurde. Põhimõtteliselt nii ongi. Aga nüüd, no ütleme, et ta nüüd tõenäoliselt ei tööta, on ju. Võime muidugi üldse vaadata, kas ma üldse kood töötama pole veel käima pand. Ma siin räägin, et panga oma kood käima, aga ise ei pane. Nii. Esimene asi tagastas mul 2 ja 5, on ju. Mingi 2 on siin ka. Ah, ma printisin midagi välja. Siis sorta sam 3, 4, palun 7. Hello, I peaks vist selline olema. Nummes indeks oli ka 2 ja nüüd siin ma loen kokku, et on 2 klumpi, mis on nagu tundub okei, on ju. Okei, no nüüd minimaalne asi, mis te peaks tegema, on see, et pange oma näited käima. No okei, mul üks näidet, nüüd see olnud, kui on 1, 2, 3, on ju. No nii, nüüd ma saan mingisuguse vea saan siin. Võitud, miks me enne viga ei saanud. Okei. Mida ma teen siin tsüklis? Või nüüd me võime teha debugimist, siis on nagu, saame seda ka harjutada. Et ütleme nii, et mul see eelmine töötas kuidagi. Ta on siis õige tulemuse ka, kui ta töötas nagu kova peale. Samas, et noh, ma saaks väga lihtsalt teha näite, kus ma ei saaks viga, aga ma saan vale vastuse. Aga ma sain vea. No ütleme, et normaalne on see, et kui saate vea, siis proovige see viga üles leida. Ja mis ma siis teen? Ma siis debugin. Panen siia punase mumu panen siia. Eks siis klikin siin selle numbri rea peal, panen punase mummu, see on nüüd breakpoint. Eestikeelne termin on sellele ka kindlasti mingi vahva olemas, aga murdepunkt või. Ja see on nüüd see koht koodis, kus ma tahan oma koodi seisma panna ja uurida, et miks ta ei tööta. No selleks, et kui ma muidu panen koodi käima tekib viga, siis no ma ei nagu ei saa teada, kus või miks see viga täpselt tekib. Ütleme, et võibolla ma saan, noh, ta näitab küll tegelikult täpselt ära, mis toimub, on ju. Aga no ongi, et kuna teie alguses see vea asi on teile natuke juba segane ja teine probleem on see, et vahel on lihtsalt see, et ei ole viga, aga on vale vastus, on ju. Et miks see vale vastus tuleb, te näete seda lõpptulemust, aga te tahaks näha, et mis sammul see vale asi juhtus, on ju. Olen käima, nüüd ma võtan siit ülevalt putuka märgi. Nüüd pannakse mul see kood käima siin ja ta jääb selle punase mummu üles seisma. Kui te lihtsalt debug panete, teil punast mummut ei ole, siis ta lihtsalt jooksutab see koodi läbi.
punane mumu on selle jaoks, et seal siis panna seisma. Nüüd ta ei siin koos ootele. Ja nüüd ma lähen liigun edasi siin siuks asjaga nagu step into. Ei, see on see F7. See on seda, et ta läheb sellesse funktsiooni sisse, kus ma praegu olen. Te võite ka step over panna, kui te mõnikord ei taha minna funktsiooni sisse. Te nagu teate, et seal funktsioonis kõik toimib. F7 läksin funktsiooni sisse. No nii, seda näitab mulle ära ka need muutujad. See zoomi ka, see all on siis erinevad muutujad, mis jooksvad koodis olemas. Eks siis see nums on see list, mis siis ette ainult teine. Ja paneme F7 edasi siit. For tsükkel. No siin ta näitab neid muutujad ka siin nagu koodi sees, mis on nagu mõnes mõttes mugavam, et te näete ära. Aga no teine kord on see, et seal koodi sees te ei näe näiteks i-väärtust vist. Või võibolla näete ka, ma isegi tea. F7. No okei, näitad i-väärtust näete ka. Aga näiteks listid ei näe siin, see list on, okei, listi näeksite siin. Okei, i on alguses 0. Mis ta teeb? Ta võrdleb i-1. Palju on i-1? i-1 ta isegi näitab, kui ma siia peale liigun. Noot, kui ma liigun selle miinusmärgi peale, siis ta arvutab välja, et i-1, see tulemus on kokku -1. I on ju ise 0. i+1 on palju? On 1, on ju, sest noh, i on 0. Ehk siis ta võrdleb -1-ga, mis elemente ta praegu võrdleb? -1 ja 0, millised elemente ta võrdleb? Viimast. Viimast ja esimest. No see on nagu jabur, sellemas, et no, ongi, et kui mul viimane element kogemata on erinev või sama, siis võib erinev tulemust olla, aga tegelikult see ei tohiks mõjutada. Ehk siis probleem tuleneb praegu sellest, et ma vaatan, kuidas me saaksin seda olukorda lahendada? Ütleme, et kui me oleks mingi keel, näiteks Java keel, siis Javastel -1 indeksit ei saa kasutada. Te saate kohe vea. Praegu niimoodi, et ta -1 töötab, kuna ta vaatab viimast, aga ta teeb valet asja. Mõnikord on mugav, et see -1 töötab. Aga siukses olukordades ta teeb nagu olukorda natuke ebamugavamaks. Et te nagu ei leia seda viga üles, ta võiks meile vea anda, siis ma oleks kohe kindel, ma oleks juba eelmise, tegelikult eelmine kood tegi sama probleemi, või noh, seal esines sama probleem selle eelmise näitega. Ta võrdles esimest ja viimast, aga ma ei saanud viga ja mulle tundub, et mu kood töötab, sest ma sain õige vastuse. Aga noh, tegelikult oli ta nagu lihtsalt kogemata tuli õige vastus. Ehk siis mida ma peaks tegema, et mul ei juhtuks seda olukorda, et ma üldse lähen siia. No ütleme, kui me vaatame seda olukorda, ma tahaks võrrelda neid kolme elementi. Praegu, mis ma teen, on see, et ma võrdlen seda, seda ja noh, siis seda elementi. See on nagu halb. Mis ma saaksin teha, et esimene koht, kus ma hakkan võrdlema, oleks see. Nii. See on täitsa üks variant. Et ma ise ka maksin, kui ma seda koodi kirjutasin, siis maksin ka mõtlema, et ma pigem võiks niipidi teha. Aga no, lõpuks ei tee see vahet välja. Et kui ma selle teen, siis mul tekib lõpus see sama probleem. Ma olen üle ääre. Jah, või noh, teine variant on mõelda niimoodi, et noh, ma võin ju seda i-väärtust ise, ma valin see range, ei ole raiutud kivisse. Ma võin teha niimoodi, et alustame ühest. Ma panen ta praegu kinni, nüüd kui ma uuesti käima panen, siis ma saan uuesti vea. Ja nüüd ma tean juba teisel pool täpselt sama viga, kuna ta võtab nüüd viimase elementi, range'iga sobivalt i on viimane element sobib, aga i+1 ei ole. Mis ma siis selleks saan teha, siis ma panen siia ka -1. Nüüd ta vähemalt ei tohiks mulle viga anda. No nii, nüüd ta ei anna viga, aga ta annab mulle tulemuseks 0. Okei, okay, see ongi isegi 0. See on okei. Okay. Aga ta annab mulle 0 ka siukses olukorras, nagu... Miks ta annab 0? Aga siis on kõik samad, see on võibolla natuke erinev olukord, aga oletame, et on siuk olukord, see on 1-1-2, on ju. Siis annab ka mulle 0 tulemuseks. Miks see tekib? Miks see probleem tekib? See
Jah, no ütleme, kuna ma tegin siukse kontrolli, et ma otsin neid klimpide või klompide alguseid, on ju. Aga ma selle alguskontrolli tegin selliselt, et talle pidi eelnema midagi muud, siis ja siis tuli paar, et see oli nagu klompi algus, on ju. Aga tegelikult mul on üks erand juht veel, et klomp võib alata ka täiesti algusest. Nii, pakkumine. Võib, aga mis elementi sinna paned? Ma ei tea, näiteks nand. Okei, okay, no põhimõtteliselt jah võib. No ütleme, et Pythonis sa võid sinna suvalise asja panna, et kui sul on näiteks Java, näiteks keel, kus sul on tüübid, siis sa saad sinna ainult arvud panna. Ja siis kui sa sinna kolme paned ja juhuslikult sul algab kolmega või algas, see võib mõjutada. Ja sa peaks panema sinna sellise elementi, mis ei ole esimene element. Ja et noh, esimene element plus üks. Jah, see on üks variant. Mis on nagu, ütleme niimoodi, et ta lahendab ülesand ära, aga ma üldiselt ei soovita siukseid asju teha. Probleem näiteks on selles, et kuna see list, kui te listi muudate, lisate sinna elementi juurde, siis see list muutub ka selle inimese jaoks, kes seda kasutab. Ehk siis kui mina kutsun välja, noh, et see on umbes siuke olukord, et ma teen see näiteks A võrdub 1, 2, 3, on ju, ja oletame, ma teen siukse lahenduse praegu. Ma teen siukse asja, et lisan numsile insert 0 ja lisan sinna nums kohal 0 plus 1. Kindlasti erinev element kui praegune esimene. Eks siis mida insert teeb? Ta paneb sellele positsioonile, paneb sellise väärtuse ja lihutab kõik edasi. Nii ja nums kohal 0 on mis iganes esimene väärtus on ja panen plus 1. Eks siis alati esimene ja teine element on erinevad. Sellega ma alati garanteerin, et ma kui sealt hakkaks klomp, ma loen ta ära. Eks kui ma nüüd käima panen, ma peaks saama õiged vastused. On ju. Üks ja üks. Aga mis see probleem on selles, et kui ma näiteks teen muutuja A, on ju, kutsun välja selle count clumps A-ga ja printin nüüd välja, mis on A. Siis mis juhtub on see, et nüüd see A mul pärast seda väljakutset on, see element jääb sinna sisse. Eks siis, no see on nagu siuke, ütleme, et kui mina kutsuks välja teie funktsiooni, ma nagu ei tuleks selle peale, et noh, see on nagu, ütleme nii, et kõrval nähta, nii, et ma nagu, umbes nii, et kui te võtate mingit rohtu, siis see rohi teeb midagi head, aga ta lisaks sellel päev teil pea valutama. See on nagu selline väike lisaasi, mida ta nagu ei eelda. Eks siis on pigem teine variant, mida teha, on näiteks see, et noh, nüüd kindlasti on variante palju, mida võib teha. Aga noh, ma ise näiteks pigem teeksin siukse asja, et ma kontrollin, et kui see, kui kaks esimest elementi on samad, siis ma ütlen, et siis klampsid, no siis klamps plus võrdub 1 või võrdub 1, on ju. Kui kaks esimest elementi on samad, siis ma ise käsitse alustan sealt seda klompi, on ju. Ja no edasi töötab kõik samamoodi. Kui nad ei ole samad, siis ta lihtsalt ei suurenda seda, on ju. Eks siis see peaks samamoodi see ühed andma. No nii, nüüd te kontrollite tõenäoliselt nende kõikide ühtedega ka, ma koodi on juba, et see rohkem ühtesid on ju, kõik on hästi. Ja nüüd ongi, et te vaatate näited läbi, oh suva, nüüd läheb üles. No asi, mida peaks kontrollima, on ka see, et tühi list on ju. No mitu klompi peaks tühjas listis olema? Mõni küsib, et ta ei ole öeldud, on ju, et mitu klompi, et mis siis teha, kui on tühi list on ju. No sellest, et see on nagu, noh, minu jaoks on see ülesandes ikkagi ära kirjeldatud. Kuna klomp on selline, kus on kaks või rohkem elementi, mis on kõrvutis, järelikult, kuna siin ühtegi elementi ei ole, siis siin on ka nulli klompi, on ju. Seda, noh, see on nagu see koht, kus ei pea minu meelest eraldi ütlema, mis teha, kui on tühi list. Et noh, okei, mõnikord on see, et kui seal noh, on niisugune mitmeti mõistetav, aga ongi, et kui on öeldud, et loe kokku, mitu klompi on ja noh, tühjas listis ei ole ühtegi klompi, siis peaks tagastama nulli. No nüüd ma saan vea. Miks ma saan vea? No ma saan vea muidugi juba siin selles if lauses on ju. No siis ma võin teha mingi siukse asja, et kui see nums, len kohal nums, millal ma võin tagastada nulli? Nii, kas, aga ma võin ka väiksem kolm kirjutada. Ma küsin niipi, või see on keerulisem. Mis on kõige väiksem elementide arv, et seal võib olla üks klomp? Kas null elementiga võib olla klomp? Null elementiga ei saa. Kas ühe elementiga võib olla klomp? Kahe elementiga? Kahega võib.
okei okay, just et siis ma pean kontrollima et kui on väiksem kui kaks ehk siis ühe ja nulli elemendiga ma võin kohe tagastada return null oho nii no muidugi nüüd jälle ma olen rahul on ju oma koodiga tegelikult ma peaks veel noh ma teadus oma koodi ma peaks sellise olukorraga üle kontrollima no see isegi töötab okei okay, ta töötab sellepärast et nad on võrdsed okei okay, ma peaks sellise olukorraga üle kontrollima okei okay, siin on ka okei okay. Ma nagu kartsin seda et mul ma võin ikka üle piiri minna aga kuna ma tegin range'i sellise siis antud juhul see range üldse nagu ei lähe käima täpsemalt et seda tsüklit ei panda üldse käima sest ta alustab ühest ja kuna pikkus on kaks miinus üks on üks on ju siis range ühest üheni on nagu tühi list või noh tühi hulk et seal ei ole ühtegi elementi nii et siis see ei lähe käima ja siin ainuke viis mis võib juhtuda on see et kui nad on esimesed kaks on võrdsed siis on üks muul juhul on null mis siis on vaikimise see on nagu üks võimalik lahendus ma teen näiteks teise lahenduse mis nüüd tegelikult on võibolla siuke otsekohesem võta see siia alla ja ma teen täpselt siukse asja et ma hakkan elemente järjest vaatama võtan selle elemendi üks ja nüüd vaatan kas tema on klomp nii-öelda eks vaatan temast edasi kui on siis ütlen et liida üks juurde kui ei ole siis ei liida midagi juurde nüüd võtan selle elemendi kaks samamoodi vaatan kas tema on klomp või ei ole nii ja kui ma selle klombi leian siis ma no ütleme nii et liigun kohe edasi kui kõik klombi omad ma arvestan sisse ja siis hakkan järgmist vaatama siit on ju siin on jälle for loop vajalik meil for i in range ma teen jälle selle range'iga sest mul on indeksit vaja okei okay, ma teen siukse asja ma teen abimuutuja previous ja ma kirjeldan ta ära et on alguses näiteks non või no midagi siukest suvalist mida seal listis kindlasti ei ole ja ma ütlen siukse asja et kui see i väärtus okei okay, siin mul isegi tegelikult ma praegu mõtlesin jooksvalt hoopis uue mõtte ma teen kõigepealt selle lahenduse ma võtan need elemendid võtan üks ka lihtsalt elemendid enne ma võtsin indeksi nüüd ma võtan need elemendid kui see previous on sama kui num ehk siis kui eelmine element on sama mis praegune element siis mis ma siis saan teha siis ma ei saa klompi suurendada kuna ma noh muidu ma hakkaks jälle suurendama iga selle asja korral ehk siis mul on siuke olukord et ma olen siin kahe juures ma tean et eelmine oli ka kaks siis ma tahaks klompi suurendada okei okay, ma teen mingi siukse asja ma teen hoopis siukse asja nagu mingi count aga siis mul on previous'it mul on count'i ka vaja eks ta kaunib kokku mitu seda elementi on olnud onju mitmes element see on no see on siukene nagu ei tulnud nii hea lahendus ma alguses mõtlesin saab nagu natuke elegantsemalt ehk siis kui on olema kui need on samad siis ma suurendan count'i lihtsalt count pluss võrdub üks ja nüüd mitte else'iga aga if lausega et kui millal ma siis tahaks suurendada seda klompide arvu mis oleks kõige mõistlikum hetk millal ma võiks suurendada aga siis üks kaks siis noh siin ma siis ka suurendaks onju no selles mõttes kui on üks kaks kolm onju no et siin on siuke näiteks siuke olukord jah no see oli see lahendus mis ma enam-vähem tegin et noh et ongi et noh mõnel ongi mõnel on see loogilisem mõnel on teine loogilisem onju et no kui teil üks asi sobib siis jääge selle juurde te ei pea nagu mõtlema ennast ümber mingiks teiseks asjaks onju aga kellelgi on pakkumine kui ma nüüd tahaks teha niimoodi et kasutades ära seda asja et ma loen ainult eelmist ja loen kokku neid palju peab neid palju neid elemente peaks olema et ma saaks seda klompide arvu suurendada okei okay, if count
No nüüd on küsimus see, et kuidas ma count võib-olla õigem oleks teha nii, et count on vaikimisi üks, sest noh, iga element üksind on kaudi püheks. On ju. Et siis oleks nagu loogilisem see, et kui count on kaks, sest no muidu, jah, kui ma nullist loendaks, siis ma peaks panema, et kui count on üks, siis suurenda. On ju. Aga siis on see küsimus, et kuidas ma seda counti defineerin. See count on defineeritud kui mitu elementi, mis on praegusega sarnased, sellele eelnes. On ju. Palju lihtsam öelda, et mitu sellist elementi mul on olnud. Kui count on kaks, siis ma suurendan klompe. Plus võrdub üks. Nii, ja nüüd on küsimus, et ma peaks seda previous'i pean alati ära uuendama. Ja iga tsükli lõpus ma jätan meelda, mis see previous oli. Aga ühtlasi ma peaks tegema seda, et ma peaks seda count'i ka mingi hetk ära nullima. Mida ma seda count'i võiks ära nullida? Pärast seda ma ei saa nullida, see siis juhtub see, et kui on nüüd ühed järjest. Ta vahepeal nullib ära, loeb juurde. Eks ma peaks ära resettima siis, kui ta, näiteks siia on vaja else. Kui on erinev, ja, peaks siis saama. Siis ma counti panen, ma panen üheks. Miks ma panen üheks? Ma panen just üheks sellepärast, et iga element countides on üks. Ma võiks panna nulli. Ja siis see tingimus siin on erinev. Et noh, maitse asi on ju. Et te võite vaad panna nulliks, aga te peate siia panema ühe. Aga mulle tundub, et mul on lihtsam seletada, et kui siin on kaks, et siis ta on nagu peale vaadates aru saadav. Kui nüüd ülesandes on kaks ja siin on kaks, et siis on nagu kõik aru saadav. Aga kui see töötab ka, ma võibolla etsin mingi asja vahele. Mis need õiged vastused üldse olid? Nii, tagant poolt tühi on 0, see on 0, see on 1, see on 1. Nii, okei, see on nüüd 0. Ei, see ei ole 0. 0, 0, 3, 1 on 1, 1, 1, 0 ja 2 ja 2. Aga see 2 on teine funksioon. Ma võtsin, kuidas sealt 2 tuleb. Aga ühesõnaga ma tundub, et niimoodi ta tulebki. Kellegi veel mingi mõttekäik, et mida siin võiks... Ei, selle ma ise tegin siukse muutuja. Ja ma siin alati... Ma saan umbes niimoodi, et kui ma... Mis ma võtan siis... Ütleme, et kui mul on muidu tsükkel, on ju. Siis ma saan elemente järjest, ütleme, kui ma võtan listist elemente, võtan näiteks siit seda esimest, siis ma saan ühe. Ma saan 2, 2, 2, 3, 4, 4. See on nagu tsükkelen ju. Iga kord mul on see muutuja num. Ja ma ise kirjutan muutuja previous. Mis alguses esimene kord, kui ma panin, ise kirjutasin, see oli non. Selle ma kirjutasin siin. Nii ja nüüd iga tsükli lõpus, siin kohas, ma kirjutan, et previousi väärtus on nummi väärtus. Mis tähendab seda, et siin tsükli lõpus ma kirjutan, noh, ütleme nii-öelda, uus previous läheb üheks. Nii, ja nüüd ta siin selle tsükli alguses on üks. On ju. Nüüd siin tsükli lõpus ta muudab ta kaheks. On ju. Siin on ta kaks. Jääb kaheks. On ju. Kaks. Previous on kaks. Nüüd siin on previous on veel kaks. On ju. Aga ta muudab ta tsükli lõpus kolmeks. No see on selline mehanism, mida nagu palju kasutatakse. Aga jällegi. Tegelikult ma oleks võinud siin selle näite teha samamoodi indeksiga ja previousi aseme kasutada nums kohal i-1. Nii et noh, tegelikult siin on need kahte kokku kombineerides saaks veel ühe variandi. Ja põhimõtteliselt ma kujutan ette, et võib ka mõelda mingi siukse lahenduse peale, nagu ma tegelikult algust tahtsin teha. Et te leiate elementi ja loete kokku palju seda elementi järjest tuleb. No, natuke see, mida ma praegu teen, natuke mul oli teistsugune mõte. Aga ta läheb nagu palju keerulisemaks. Et kui ma nüüd siit loen kokku, ma loen kokku, et neid on kolm, on ju. Siis ma, no selle kokku lugemise ma enam-vähem teen, aga nüüd mida ma tahaks on see, et ma tahaks nüüd jätkata siit kohast, on ju. Siis ma peaks mingi while tsükli hoopis tegema ja noh, ta on, ma arvan, see koodab juba palju keerulisemaks. Ma võite nagu praktiseerimise mõttes läbi proovida. Kas kellega mingi küsimus või mingi mõte veel, kuidas seda võiks läbi proovida lahendada? Nii.
Countiga vaadata. No Countiga sa jah teada, et palju, noh, ütleme, ma võin küsida, et Count 2 on ju. See töötab palju kahtesed on, on ju. Count tagastab ainult mitu korda neid on, on ju. No aga kui sul on mingi siuke olukord, on ju. Sa countid kahte ja kolme, mõlemid on kaks, on ju. Okei, okay, küsimus, äkki sa mõtled, et count tagastab mul lihtsalt selle koguse, mitu tükki neid on, ta ei tagasta midagi indeksiga, on ju. Aga tähtis ongi saada teada, et sul on, et sa tead, et ta esineb mitu korda seal ja siis sa salvestad selle väärtuse, vastad seal on. Nii, ja siis sa tead, et kaks korda, mitu korda, siis sa otsid need kahed kuidagi üles, või? Ja siis sa vaatadki, et kas sellel kahel on siis nagu see paariline kõrvaltal. Aga selle kahe jaoks sa siis pead tegema omakorda, sa pead siis kasutama, näiteks sa võid indeksiga leida üles, siis no ütleme niimoodi, sa leiaks üles, et kus see kaks paikneb, on ju. Selle jääb esimese kahe, jah. Kui sul on näiteks kaks, no siis sa pead ikka, noh, lõpuks sa pead ikka tsükli tegema, on ju. Et siis sul see count tegelikult ei anna mitte midagi juurde seal. Et sa võid selle counti teha, aga sa lõpuks pead ikka kõik läbi käima, on ju. Noh, see kood läheb nagu keerulisemaks. Sa võib-olla nagu mingil määral midagi hoiad kokku, aga see kood, koodi kirjutamine läheb keerulisemaks, on ju. Et see on nagu natuke see sipi näide, et noh, et noh, et võib teha, aga noh, et keep it simple, on ju, et see on nagu, noh, ongi programmeerimises ka, et ongi, et enamus vigu tuleb sellest, et te teete liiga keeruliseks seda koodi. Ja siis on see, et esiteks ta läheb liiga keeruliseks, te enam ei suuda hallata seda. Ja teiseks on see, et te keerukusega tavaliselt lisate nii-öelda spetsiifilist mingit lahendust antud ülesandele. Et proovige teha hästi üldine lahendus, mida üldisem lahendus, seda parem. Ongi. See, et ma countin nad kokku, ma leian nad kokku, see on nagu on, noh, ta nagu üritab midagi optimeerida, aga noh, tegelikult ta nagu ei anna mitte midagi juurde, on ju. Kõige üldisem lahendus, lihtsalt käite kõik läbi, loete kokku ja olete rahul, on ju. Et noh, et jällegi, et ei pea üldse nii keeruliseks minema, et jälle koht, kus nagu pärast otsida mingit vigu. Mul tuli, miks tuleb mul? Mis? Nii, kas on mingi minu koodi näide või? Jaa. Scroll üles pole natuke. Nii. Toimub see esimene, nii. Nii, siis ta teeb, et... võt, see on siin see koma. Mul ei ole seda koma seal. Koma teeb seda, et hakkab tsükli... Range'is võtab tagurpidi elemente. Aga miks mina tahtsin miinus ühe panna, on see, et ma ei tahtnud viimast elementi võtta. Et noh, siin on küsimus, et kui siin koma, siis hoopis teine asja. No. Okei. Sellega on siis niimoodi. Vaatame siis korra seda... Ma ei tea, täna ei ole laivi. Võib-olla kuskil on, praegu mina ei näe, et on laiv oleks. Okei, okay, vaatame korra siis neid tänase või noh, selle nädal üles ka korra mõlemat. Ja esimene asi, mida ma tegelikult tahaks rõhutada, mida vist siin ei ole küll kirjas, ma võib-olla peaks see lisama. Aga noh, ütleme nii, et ühes süvapüütonis, mis oli siis üleelm nädal, ma seal rääkisin regulaaravaldisest. Ta on olemas siin kuskil. Kolmanda nädalal. Ei. Ja, see on siis neljas nädal vist. On regulaaravaldis on olemas nagu slaidid ja on olemas ka tegelikult YouTube'is on video selle kohta, et kus ma rääksin tund aega umbes regulaaravaldisest. Noh, nende slaidide põhjal, et noh, põhjust võid lihtsalt need slaidega vaadata. Et siin on nagu mingid näited on ju erinevatest mustritest ja edasi. Et noh, tasubki see kasvi koos minu videoga läbi vaadata, et see võib-olla annab teile natukene nagu juurde. Nüüd konkreetselt ülesannetest. Esimene ülesanne on siis e-mailide leidmine. Esimene funktsioon, siis read file, annate ette faili asukoha ja tagastatakse järjend sealt failist, siis loete need read sisse. Ja tagastate. Siin noh, tuleb jälgida lihtsalt, et need rea vahetusi sinna kaasa ei pane.
kuigi ma isegi ei tea, kas me siin seda kontrollisime. Tegelikult selle X05-st te vist juba tegite selle failiga piisavalt palju, ma arvan, et sealt vist sai kopida selle ka, ma ei tea. No see, aga mõnel failis see ka mingil põhjusel, et ma ei tea täpselt, mis seal võis olla. Aga mingit võibolla UTF-8 küsimus oli seal, et kui te võtate... PyDoc'i. Ja võtate siit fail. On faili, teksti faili lugemine näiteks. Vaatan, kas siin on mingi näide ka selle kohta, et UTF-8. Aga tundub, et meil ei olegi siin näidet UTF-8. Ühesõga Openisse saate kaasa anda end codingu. Et see näeks umbes välja niimoodi. Et kui te teete näiteks panete read ja siis panete siia encoding võrdub UTF-8 ja siis no see with open on siuke elegantne viis, kuidas faili avada, et kui tekib mingi viga, siis ta nagu nii-öelda lahendab selle normaalselt, pluss siis teil fail pannakse pärast kinni ka. Ja nüüd see F on siis see faili objekt, kus ma saan siis midagi teha, näiteks for line in F print line. No avame näiteks regex.py, siis ma avan selle sama faili, kus ma selle koodi kirjutan. Ja ma saan siuks asja. Nüüd on küsimus, et miks mul on siin tühjad read vahel? Kes pakub, miks mul on tühjad read siin vahel? Just. Eks kui te loete failist ridu, siis seal on ka see reavahetus on kaasas. Ja kuna print ise paneb reavahetuse, siis tulebki topelt. No see on aga siuke asi, mida peate jälgima. No siis võite teha näiteks siuks asja nagu strip. Mitte te ise ei tee strippi, aga teete sellele sõneletetu strippi. Strip teeb siis seda, et ta eemaldab nii vasakult kui paremalt tühikud. Aga see on muidugi halb. Nüüd ta teeb mul selle treppimise ka koledaks. Kuna mul on Pythoni failis, nii ei saa. Siis võite teha right strip, see on siis paremalt. Parem strip. Eks siis ta võtab tühikud ja reavahetused sealt teed maha ja tabid ka. Nii et noh, antud juhul võibolla mõneks siuke asi võiks toimida. Nii. See oli nüüd faili lugemise kohta. Nüüd üks asi veel, mis teil võib juhtuda. See, jah. See teeb seda, et ta loeb mingit ime sümbolit sealt välja, et kui mul näeks siin oleks mingisugune, kas on siin näites, oli mingi Jaapani tekst, et siis ta muidu vaikimisi püütan ja ava faili UTF-8-s. See tähendab seda, et ta kasutab, ma isegi ei tea täpselt, mida ta kasutab. Kasutab vist mingit vaikimisi keskkonna encodingut, kuigi no see on enamus juhtudel vist UTF-8. Või ta kasutab mingit, no see on midagi muud, ma austan, see on vastuse võlgu, mida ta kasutab. Ehk siis tähendab seda, et kui, no ütleme, et fail on fail. Fail on kõva kettal, on ju ühed ja nullid. Seal on baidid on sees. Nüüd ASCII on siis juba kunagi keegi mõtles välja, et meil on ju olemas ainult nii palju sümbolid, et kasutame, teeme niimoodi, et iga sümbol on ju 255 erinevat sümbolit mahub ühe nii-öelda koha peale. Ja noh, tundus, et tähestik mahub ära, numbrid mahub ära ja kohti ülegi on ju. Aga kui te hakkate mõtlema, et noh, täna on ju igasugused erinevaid keel ja kas õ täht näiteks ei mahu sinna väga hästi ära ja nii edasi, siis on tehtud niimoodi, et selleks, et õ täht esitada tekstis, selleks kasutatakse kahte sümbolit. Eks kui te võtaksite oma faili lahti, kus on õ täht, siis sõltuvalt muidugi codingust on seal näiteks 2 või 3 või 4 baiti. Võibolla noh, isegi mingil juhul võib 8, ma kujuta ette. Nüüd, ja kui te loete ta, noh, kui te loete lihtsalt teda nii-öelda süsteemselt, siis arvuti loebki ta baitidena sisse, tal on suva, et see õ täht on, tema saab sealt 2 baiti,
ja ongi see, selle pikkus on kaks, on ju. Aga te, kui tahate, et tegemist on tekstiga, te tahate sest tekstist aru saada, siis te üldiselt loete teda ikkagi nagu tahate õõna kätte saada. Ja nüüd selleks, et ta saaks aru, kuidas tõlgendada, kas lugeda neid baitaval või proovida aru saada ka nendest mitmebaidistest sümbolitest, te ütlete encodingu. Encoding on siis erinevaid viise, kuidas neid mitmebaidiseid asju märkida. No ütleme, et see mitmebaidine märgitakse on kokkuleppe mingisugune, et kui esimene bait on kindel mingi väärtus, siis see tähendab seda, et vaatage järgmist baiti. Noh, lihtsustatult, on natuke keerulisem. Ehk siis tegelikult ongi niimoodi, et juba ainuüksi selle tõttu, et me kasutame mitut baiti sümbolite tähistamiseks, me ei saa ühe baidiga 255 ära märkida. No ütleme, et lihtsal juhul oleks niimoodi, et oletame, et 254 on kasutatav, 255, ehk siis üks konkreetne väärtus, tähistab seda, et me peame järgmist ka vaatama. Aga no ühesõga tegelikult see natuke keerukam, seal vist kasutatakse ära ainult 128 ja üleend siis on kasutatakse selleks, et anda vihjet, et võtta järgmine byte või järgmised byte'id ka. Ehk siis kui te kasutate ASCII, kood ja ASCII ongi siis see nii-öelda kõik sümbolid, mis jäävad sinna 0 ja 1 ja 128 vahele, ehk siis kõik ladina tähed, numbrid ja enamus üksed tavalised sümbolid. Et enamus ülesannetes ka me nagu ei kiusa teid nende erinevate kirillitsa ja siis Jaapani ja hieroglüfide ja nii edasi asjadega, ka õõtähega mitte. Ehk siis juhul, kui te kasutate ladina tähti, siis on kõik nagu üldiselt lihtsam. Kohe, kui te hakkate mingid ime asju sisse tegema, siis läheb kõik asi palju keerulisemaks. Küll täna on õnneks püüt on jõudnud ka sinna maale, et vähemalt kõik muud asjad toimivad nagu normaalselt, et UTF-8 on nagu norm ja ei ole mingit ime asja. Et kunagi püüt on kahes oli veel niimoodi, et kohe, kui oli mingit UTF-8 teema, siis läks kohe läks kõik nii keeruliseks. Sõned olid juba ainuüksi see, et kui ma tahtsin printida õõtähte, ma pidin selleks nagu päris palju vaeva nägema, pidin seal encodima ja decodima ja nii edasi. Et õnneks vähemalt selles osas on nagu püüt on jõudnud päris hästi kaugele. Aga millegi pärast ma olen üllatunud, et faili avamisel tuleb see UTF-8 ei ole nagu default. No võib-olla seal on mingi põhjus, ma ei tea seda praegu öelda. Aga ühesõnaga see tähendab seda, et kuidas teie faili loetakse, ehk siis kuidas need mitmebaidised asjad sümboliks loetakse. Ja siis me ütleme, et see on UTF-8, see on üks kõige levinum standard, aga no see UTF-8 on täna jääb ka väikseks juba, siis on UTF-16 olemas ja UTF-32 on ju, mis siis tähistab veel uusi võimalusi palju nagu sümboleid saab nii-öelda ühe koha peal olla. Nii. See, et on üks sümbol, see ei tähenda, et on üks byte, nii, et võib-olla ka mingi mitu byte. Palli kindel on alati, see on coding kaasa. Tundub vist nii, aga mulle tundub, et see encoding vist võtab vaikimisi mingi süsteemi encodingu. Sest noh, ma ei ole, üldse mul ei tule ette, et ma mingi Linuxis oleks kunagi seda kaasa pidanud andma ja ma olen ikka suvaliselt faili avanda. No üldiselt, muidugi enamus aega sa võib-olla töötad niimoodi, et kui sa töötad süsteemselt nendega, siis isegi kui sa loed selle mitme baidise sümboli loed sisse mitme baidina ja tegeled temaga kuidagi ja pärast kirjutad uuesti faili, siis noh, otseselt ei juhtu midagi, ta võib olla niimoodi, et ta töötabki ilma ka. Nii. Aga no ütleme, et samas kui te teete mingit sõneoperatsioone, siis ta hakkab hädaldama kohe ja nii edasi. Et no jah, ütleme, et kindlam on siis ta panna jah alati kaasa, ütleme nii. Tegelikult endal teeks ka huvi, et miks see UTF-8 siin nagu vaikimisi ei ole, et kas ta kasutab süsteemi oma või võib-olla saab kuidagi määrata, et see vaikimis on UTF-8, et sa ei pea seda igakord kaasa andma. Okei, nii siis on meil siin järgmised meetodid. Match specific string on ju sellest tähendab seda, et te otsite sisuliselt alam sõne. Ja teil on üks list, siis proovite seda sõne sisse panna. Siis siia sisse ja nii edasi ja siis tagastate mitme seda sõnest, seda sobib. Ehk siis kui te regulaaravaldest ei kasuta, siis te kirjutaks te siuks asja for word või ütleme for s in strings ja if keyword in s count plus võrdub 1, siis teete counti, võrdub 0. Üks muutud strings a, t ja keywordi mulle ka jääle. Ja siis jõukst on ju, siis tagastate seda kaundi, aga noh, et te mitte ei tee seda inni, aga teete seda sama asja regulaaravaldusega. Ja seal vist õstutundlikust pidi ka vaatama, et siin peaks tegema niimoodi, et keyword lower on s lower.
no et ma võrdlen mõlemaid nagu ala väikselt väikesteks tähtedeks tehtuna. Muidu peaks tegema mingi unikif lause, et kui väike esineb, kui suur esineb ja nii edasi. Kas ma teen mõlemad väikseks ja siis ma ütlen, kui üks esineb teises. Kirjutate regulaaravaldisega ja siis see teine on see, et otsite e-maili aadresse samamoodi listist. Ja siin noh, asjad, mis siis on nagu Discordis arutades ka välja tuld, on see, et esiteks, mis on need sümbolid, mis seal sobituda võiks, on ju. Et siin ütleme, et e-maili osas ma siin keegi osas ma selle punktiga paneks, ma selle punktiga see panna. Et noh, põhimõtteliselt mõte see, et te võtaksite, et sobivad ainult ladina tähed, sobivad numbrid ja noh, siis sümbolitest plus, miinus ja alakriips on ju. No punkt ka, punktiga siis, noh, punkt on niikuinii siin näidetes ka olemas, on ju. Lihtsalt, miks ma tahtsin neid rõhutada, on see, et meil oli mõnes näites oli, noh, et kuskil meil oli mingisugune araabia tähtedega või ma ei mäleta, mis tähtedega seda oli, olid need mingi e-mail, et kas siis läheb sisse või lähe. Et lihtsalt, kui te kasutate sellist regulaaravaldist nagu siis see on küll kirjas, on ju, et ta matchib tähtede numbrite ja vist jah, tähtede numbritega, aga siis ta võtab teil vaikimisiga kõik tähed. Ongi see, et mitte ainult ladina tähed, aga võtab ka ongi kirillitsalt, kõik asjad, mis on mingis keeles on täht, on ju. Eks pigem jah, te peaks tegema midagi siukst, et see oleks lihtsalt ütletegi julmalt, et see on aast setini 0-9 ja need sümbolid ka veel juurde on. See on ka sellised asjad. Ja noh, teine asi, mis te peate tegema, on see, et ühes sõnes, kus te need e-maili otsite, võib olla mitu e-maili, te peate need kõik üles leidma. Noh, ongi, et selline lahendus enam väga hästi ei toimi, et te mitte ei otsi ühte sealt, et kas on või ole, vaid te loete kokku siis mingi, see on regulaaravalduse all on erinevaid variante, on mingi find iter ja find all ja te jäate kõik sellest sõnest ja olun on ka veel jälgida, et nii, et te panete unikaalsed, ehk siis kordused võtate välja ja sorteerite. Siis mõni nagu vaatab, miks tal vale vastus, siis vaatab seda orderit, ta ei ole sinna pannud. No üldiselt see on nagu seal ülesande point. Et siin nagu need regulaaravaldised ei lähe, mõned on väga keeruliseks teinud. Ongi see, et kaks te seal mingid ime sümbolid paneme. Jätka ainult need sümbolid ja see regulaaravaldis peaks olema suhteliselt lihtne. Et ongi ainult asi, mis on, et ätt on seal keskel ja ätt peab olema. Enne ätti peab vähemalt üks sümbol olema, peale ätti peab olema vähemalt vist üks sümbol. Ja siis on veel see punktiga on see küsimus, et punkt ei tohi olla, on ju, noh, punkti ees ja punkti järel peab midagi olema. Et siukest regulaar, või seda e-maili saa olla nagu a.at, on ju, või et punkt a.at või siis peale atti samamoodi ei tohi punkt olla ja kahte punkti ei tohi kõrvuti olla, et noh, mingid siukest asjad võiks nagu kuidagi proovida ära lahendada. Aga muidu me praegu väga ei kiusa siin sellega, et noh, tegelikult see on, saaks palju keerulisemaks minna, et nii, et tehke mingi lihtne asja, see on lihtsalt nii, et natuke harjutada regulaaravaldist plus siis regulaaravaldise meetodeid on ju, et match ja find ja iter ja nii edasi on ju. Ja siis X06, seal on juba nagu natuke põnevam on ju. Kellegi küsimusi selle PR06 kohta? Kui ma siia selle punkti ja äti panen, kas siis juhtub see, et äti lubatakse mitmes kohas või? Punkt. Aga ma praegult teen väikse pausi, ma räägin pärast X06.